Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Añár báiyor sualor juwab. Ei masala yíanor mazé awwalan añár báiyore hoó zaibou de, ze honó talakor masala janebainottún hotá fúnan sára, torofainottún hotá fúnan sára, añárattún toklif ói zagói, talakor masala yían juwab dite. Kiyá, talakor masala yíanor mazé zodi samanno ekkán gorí bec kom óile, Allah subhanahu wa ta'alar samne otóba mufti sábottú juwab diya foribó, otóba saile sual gorer de íbattú juwab diya foribó. Etolla hotá iín foriskar gorí zani baade felan hondilla alfaz estemal goijjé. One sualor mazé hoódde, bouwe zette talak saiyé, zamaiye talak di felaiyé. Ki ho talak diyé? Ek talak ne, dui talak ne, tin talak? Keén hoiyé, hondilla alfaz estemal goijjé? One to sualor mazé yían no hoó na. Tóile e sualat iínor mazé nakes tákanor dara añárattú juwab dite toklif ói zagói. Sual goijjé né ze? Toi albatta one sual goijjé de sualor mazé hodin cis Kuran edde hádis loi ere taalluk raké, cis ín añí onoráre wazeh gorí faijjum, foriskar gorí faijjum. Ala sabilil mesal, ekkán mukaddama asé de ekkán hotá buzó. Onor sualor juwab didde añí. Hotá gorí kéyal goijjón. Añárar bóinainde, maa bóin ókkole zamaittú hotár bot hotá uçíyore hoó de ki, tui añáre sári fela, añár borot añí zaiyum goi. E alfaz ín beci beci maiyafuainde estemal goré. Toi añár maa bóin ókkolore añí e hotágan sual gorídde, zetará añárar maa bóin asé ítarare. Tolak tolob goré de zamaittú noó to. Tolak tolob gora foillé hone kazir dorbaror mazé, bisarkaror dorbaror mazé zaiyóre na tolak tolob gora forer. Mane direct zamaittú goi tolak tolob goijjó. Toi zamaittú direct tolak tolob goillé, yían loi bisarkaror dorbaror mazé tolak tolob goillé hoddúr bec kom? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Yar age miya bibir dormiyanor mazé anbon óile, no milile, zamair hotá zodi bouwe no fúnile, bou íbare hondilla bortau gora foribó, ín Kuran Córif mazé dehá diyé. Toi, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن." Soya. Tinna morhala. Maiyafuaindóre taalim dibálla, cíkka dibálla, esláha goríbálla, tinna morhala Kuran Córif mazé Allaye dehá diyé. "فعظوهن", ítarare nosiyot goríba. Hóde añár hotá no fúne. Te tuáñr hotá no fúnile, ze maiyafua íbaye zar hotá fúne, zare ehteram gore, íbar hotá nosiyot gorabo. Toó no niki? "فاهجروهن في المضاجع." Saiya abar, tuñí gul góror mazé neçiba, maiyafua haçairot, en no. Duní zon ek kamarar mazé táka foribó. Ekzon ek kañsat, ar ekzon ek kañsat, bistor zibá asé, bisana zibá asé, alok gorí fela foribó. Íbar goi íba tók goi, fiddi, tuáñr goi tuñí fiddi táko. Ek rumot táka foribó, saiyo. Fil madaji corot asé re. Tar 1 mac, 2 mac endilla, saiyo abar 3 din, hafta baade, 3 din baade, hóde añí ar bordac gorí no farim né. En horí saiyóre ki ói zaibo, zetún foijjonto bou íba esláha no, etún foijjonto tuñí 1 mac, 2 mac foijjonto tuñí alok dase, hájer goró, íbar loi. Rumor mazé. Toó no niki, dhor lagan moksud, halka halka mariba. Hondilla gorí maribo, córiyotor hududor mazé táki. Tar baade duwa hakam, uggwá morotfuar torfóttu, uggwá maiyafuar torfóttu, tar baade tará saiyóre dase zodi milai di faille milai dibo, noile dase alok gorí felaibo. Te añáttu talak saá foredde bisarkaror dorbarot na, Allaye dehá diyé de endilla na. Te tuñí zamaittú talak tolob goródde, añárar maa boinore hoóidde. Zamaittú tui añáre sári fela hoódde hotá yián to córiyotor mazé, Kuranor mazé en no hoó to. Keén hoiyé? Zodi talakor eddur morhalar mazé foóñsile, duwa hakam thík goríyore, Ítarar hañsé hona tolak tolob goríbolla hoiyé. Hoóde direct kuare ziyánolla yíanolla tolak tolob gorón, yían córiyotor mazé mana. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. E hádis córif ibá tinnúa hádisor kitabot, Abu Dawud córifot, Tirmizi córifot, Ibne Majat, Nasiruddin Albani, muháddis, tañí hoódde ki hádis sahih, وصححه الألباني. Hádis sahih goijjé. Tóile hádis ibá sahih. Hádis córifor maána óilde ze honó maiyafuain uzor córi sára zamaittú zodi tolak saá de óile, e maiyafua íballa kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto haram. Al-iyázu billah, ya añárar maa boin ókkol. Jonnotor kúcbu haram hoódde maiyafua íballa. Subhanallah. Etolla ziyánat yíanolla buli óre zamaittún tolak no saiyó onora. Meherbani gorí Allar waste. Yían córiyotor mana. Illa honó uzor córi zodi ódde óile, masalan, zamaiye mod há, nomaz no foré, tuáñr uore, tuáñlla, zamair uore zin nafakat asé, mosrufat asé, tuáñr hók, ín no der, gór no de, alok dóro. Endilla, endilla zodi uzor córi zodi fa za de óile, e bisarkaror dorbar mazé bisar diba goi, tar bade zamaire tuáñre sári felar no hoiba. Yían córiyotor mazé mana. Wade. Te eddúr zani bade one zamaiye sári fele yían hoóra. Bou zette tolab goijjé, zamaiye sáijje. Hondilla gori sáijje de? Hon alfaz estemal goijjé? Ki tolak uggúa diyé de né? Naki duwá diyé de né? Tinnúa diyé de né? Naki en hoiyé de, tui tin tolak, en hoiyé de né? Naki tui ek tolak, dui tolak, tin tolak, en gori hoiyé de né? Hoduggún ehtemal asé. Onor hotá hoibar somot ín tofsil gorí no hoto. Te añára juab keén gorí diyum? Zeddúr Kuran hádis loi juab diya fore, eddúr onoráre juab diya giyé. Baki one sualor mazé foriskar no de tolla, duni torfottú hotá funi, yían tolakor mosala, hondilla alfaz estemal goijjé de, yían saiyóre, ek tolak foijjé né dui tolak foijjé, tolak óibo ki no óibo, yíanore juab diya zaibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.